es von seien un orkjen. Gaunz mieeschte waut hee jerät haft, wia daut noch to doonen, om daut de Menschen daut soo vestonen kjennen. Actually, daut Kingdom of God es seien un orkjen. Wan wie kjikjen dan, Galata 5 sajcht daut gaunz kloa, Gott lat sikj nich spotten, waut de Mensch seit un waut hee arnt. Soo, wie haben nu eena, wie doonen financial hia un soo met räden von waut een Mensch seien un waut hee arnt. Oba weetst du waut, daut es opp aule areas. Waut du räden deist, waut du denkjen deist, waut du to dän Näakjsten deist. Dee sajen emma, de Tol doaf, waut sajen see emma, de Tol doaf frat, kjeen Hunt frat Tol doaf opp. Ekj weet nich von wua daut häakjemt. Ooda aus daut fa irjentwaut es. Oba daut es waut see emma sajen. Oba weetst du waut, daut kjemt een Dach, du kjrichst du diene Arnt, waut du hast jeseit fa. Un ekj well die bloos sajen, wan wie soone Arnt kjrieen, wudd wie woaren actually met een Smile nengonen. Wan du soo eena es, ekj weet, eena deed miene Mame äa Launt pachten. Un wan dee ieescht opp een Joa es, un dee wia nu, ekj jleew, 2 Joa eent von de baste, doa en soo rom, waut dee han Korn jeakat, eent von de baste wia. Weetst du waut, wan ekj fua met dee met een Combine doa rom. Un weetst du waut, dee wia nich schwoa schaftich en dän Combine. Because dee sach, doa kjeem een gooda Korn rut. Un daut wia soon schmocka Korn, daut wia woara Korn. Hee säd, hee freid sikj soo, soo too. Oba weetst du waut, dee haud jeschweet doafäa, dee haud sikj hanjejäft doafäa, oba nu kjeem doa waut Goodet rut. Un ekj well die sajen, waut du woascht seien fa, du woascht diene Arnt fa kjrieen. Un du weetst, ekj die bloos von die aun sajen, wan wie bloos jehuarsom sent. Un wan wie horchen waut Gott sien Wuat sajen deit, un dan woa wie daut doonen. Oba eent waut ekj von die aun bloos, ekj sach mie noch een kjlien bät no. Weetst du daut de Bibel emma wada rät, de Gott von Abraham, Isaak un Jakob? Daut sajcht, daut sent about 33 Mol waut de Bibel doavon räden deit. Dee rät emma von de Gott von Abraham, Isaak un Jakob. Daut es ons bekaunt, nich? Emma wada, even Jesus brukt de Bibelvarsch mearere Städen, ooda nich de Bibelvarsch, dee haud uk nich eene Bibel. Oba dee haft daut jerät, nu haben see daut en de Bibel nenjeschräwen. Un en Aposteljeschicht sajcht daut uk, even nu daut, sajen see emma wada. Un wuarom sajen dee daut? Wuarom Abraham, Isaak un Jakob? Un ekj jleew äwa nu, wuarom? Weetst du, eena Sach waut ekj vestonen kunn, dee wieren ver daut Jesaz. Dee aule dree. Dee wieren aule dree wieren ver daut Jesaz. Un dee dree, dee deeden somewhat, waut em Jesaz bennen lota sajen deit, waut de Menschen sullen doonen toom een Säajen fa dee. Un eena Sach wia, dee deeden jäwen. Un waut wie seenen dan, weetst du, hia sent sea väl Bibelvarsch, ekj haud hia sea väl Bibelvarsch, waut ekj doa fuaz finjen deed. Oba eena Sach, wua Abraham, dee jeef sien Tieendel, jeef dee, un daut wia wiet ver daut Jesaz. Hundade Joaren ver daut Jesaz. Daut wieren weens 400 Joa, wieren weens 430, okay, well, daut es, okay. So, goot. 430 Joa ver daut Jesaz oppjeschräwen wort, wia Abraham doa. Un Abraham jeef sien Tieendel no Melchisedech. Wie haben dän hia mol fuaz hia to seenen hia un soo. Dit es en 1. Mose, daut 28. Kapitel, Varsch, no, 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 sorry. Sorry, ekj wia hia noch eemol. 1. Mose, dän 14. Kapitel, Varsch 20, sajcht daut dit: Wie lowden dän hechsten Gott, dee die Dinja, daut hee die jane en dise Macht jejäft haft. Un Abraham jeef dän Kjennich von Salem eenen Tieendel von aules, waut hee met Kjrich jebrocht haud, waut hee metjebrocht haud. Aules jeef hee een Tieendel doafäa. Un weetst du, un daut sajcht, eensje waut ekj nich hab, Isaak, ekj saj noch nich wua, daut opp krakjt oppjeschräwen es, daut Isaak uk haft jejäft daut Tieendel. Oba eena Sach, waut daut sajcht, Jakob, dee haud soo dit, un daut es ons aula bekaunt. Jakob, von däm es utkjleewen von sien Brooda, daut sien Brooda am wull actually schlachten, wäajen hee haud dän Säajen jestolen, sien Brooda sien. Un daut es aula bekaunt, oba wan hee wajchrannen deed, dan de Nacht, dan läd hee sien Kopp opp een Steen opp. Es ons daut bekaunt? Aula bekaunt, nich? Hee läd sien Kopp opp een Steen opp. Un hee haud een Droom, daut de Enjel von unjen de Hecht am rannen deeden opp de Trappen. Dee deeden de Hecht un rauf, de Hecht un rauf. Un weetst du, na, ekj haud de Varsch hia un soo, ekj weet nich, wua dee hia un soo wia. Daut wia jrods 1. Mose 28, jleew ekj. Jo, 1. Mose 28, Varsch 22. Un wan hee daut ieescht haud, jo, dän Droom haud jehaut, dan zemorjes, dan foll am somewhat bie. Dan jrebbeld hee äwa, okay, Enjel rannen de Hecht un rannen rauf. Rannen de Hecht, rannen rauf. Waut sent Enjel? Wäa weet daut hia bie? Eent poa es, dee deenen. Enjel doonen deenen. Enjel doonen Arnt nenbrinjen. Wan du en Openboarunk läsen deist, Enjel, daut sajcht, dee kjemt met een Säakjel un deit Arnt aunnämen. Jakob, dee säd opp eemol hastich: Hei, hei, hei. Aules waut ekj opp Ieed doo, deit en de Arnt aunbrinjen. Aules waut ekj hia opp Ieed doo, daut woat actually en dän Himmel jebrocht. Dee seenen mie un dee gonen nopp un rauf. Dee brinjen nopp un brinjen rauf. Weetst du waut, doawäajen es daut soo wichtich, daut wie motten doa nenn sennen, wua wie jratret expecting doonen aus von Menschen. Jakob säd opp eemol hastich: Wan ekj woa en de himmelsche Kingdom nenn säajnen, daut woat väl mea sennen aus von Menschen. Wan ekj nich aun Abraham, oba Jakob es daut nu aul, wan ekj dän wudd somewhat un nich Jakob, Jake säd ekj ieescht aul, okay, jo, jo, sorry, sorry. Ekj säd ieescht aul, ekj wudd best wudd een aundren Nomen sajen. Oba wan ekj bie am jinkj waut nenn sennen, un ekj wudd sajen, ekj well von am ne Arnt han, dan wudd ekj mau menschlichen Arnt kjrieen. Oba wan ekj somewhat nenn sennen doo bie am, oba ekj hab daut nenn jesett, wan ekj wudd daut, ekj hab en de Kingdom of God nenn jesett, ekj doo daut fa doa, dan kjrie ekj von himmlische Säajnen. Es daut soo dietlich? Un daut es wuarom Jakob dit deed. Jakob es oppwaken deed, dan sajcht hee instead: "Ooh, this is so real," sajcht hee. Ekj weet nich, dit schauft, wäajen dit es waut hee mie jewäsen haft. Soo hee wakt opp un dan sajcht hee: "Von nu wieda woa ekj aules een Tieendel jäwen." Daut es waut Jakob daut ieeschte säd, wan hee oppwaken deed. Dan deed hee een Steen oppbräakjen, dan deed hee doa anointing oil nopp, deed hee een Steen oppbräakjen, dan säd hee: "Dit es wua Gott jerät haft. Un dit woa ekj doonen." Weetst du waut een Steen es? Een Steen, dit es jesajcht un dit es foadich un dit stal ekj opp, aus dit es een Akjsteen, dit woat passieren. Daut es wuarom hee een Steen oppstalen deed. Weetst du waut, dan jinkj hee wajch met nuscht. Hee haud nuscht nich. Oba hee jinkj en daut Launt nenn un schauft 7 Joa fa eene Fru, dan hee 7 Joa fa de aundre, wua hee de Fru haud. Oba wan hee ieescht trigjkjeem, dan wia hee bie dän Steen. Wäa weet waut hee doa sajen deed? Sajcht hee: "Ieescht wan ekj hia äwa kjeem, bie disen Steen wia, haud ekj nuscht. Oba nu kom ekj trigj. Nu hab ekj hundade Beesta, hab ekj aules, daut kjemt aula hia, miene Kjinja hab ekj. Ekj hab Frues, aules haft de Herr mie jejäft." Dan sach hee dän Steen, waut fa een Promise hee dan jemoakt haud. Un ekj well die bloos sajen, du motst tweschen die un Gott een Promise moaken. Du sajchst: "Okay, kjikj mol, dis Steen woa ekj hia vondoag hansaten. Ekj woa jehuarsom sennen met mien Jelt." Un du woascht seenen, woo Gott oabeiden deit. Un dit es eene frie Welt. Gott haud kjeenmol to Isaak, ekj meen, to Abraham jesajcht: "Hey, du kjliena Jung, dan motst du noch jäwen, wan nich, dan woascht du." No! Weetst du waut? Abraham, däm wort daut kloa, daut wudd een Säajen sennen. Dee säd nich to Jakob, de Enjel, dee kjeem doa rauf jefoaren, un mau met een Belt un säd: "Jakob, wan du nich woascht Tieendel jäwen, dan woat waut aundret jäwen." No, daut wia uk woa. Frie Welt. Un lota kjeem daut Jesaz, un daut Jesaz muak, daut bedeut, must nenbrinjen. Om daut de Mensch kunn seenen, waut äa Fleesch wia. Un dan kjeem Jesus, dan deed hee daut Jesaz erfellen, soo daut du un ekj kjennen nu wada en frieen Wellen gonen. Soo aus wie daut uk en frie trigj kjrieen. Amen? Soo, dit es bloos sea kloa. Wan du daut jleewen deist, wan du sajen deist: "Well, ekj läw nich mea unja daut Jesaz." Lot mie dit bloos sajen, dit es soo wiet ver daut Jesaz aul oppjeschräwen. Oba daut es goot fa die. Daut es kjeen Bemuss nich, daut es bloos goot fa die. Weetst du, daut äwen de 10 Jebote, dee wieren kjeenmol oppjeschräwen, Jebote, weetst von wua ekj daut häa hab? Oba 10 Jebote, dee wieren nirjens oppjeschräwen, daut waut du sust, daut daut schlajcht wia fa die. Aul dee 10 Jebote wieren actually oppjeschräwen, daut goot fa die wia. Un daut es waut Gott sien Ziel es, daut emma jewast goot fa ons. Oba ons Ziel es, ekj well nich. Ekj well mienen eejnen Wajch gonen. Lot mie dit sajen, wan du dienen eejnen Wajch jeist, kaust uk well. Rannst bloos von dän Säajen wajch. Daut es waut ekj vondoag hia bloos well sajen. Un weetst du waut, daut haft sea weinich to doonen met waut hia nenkjemt. Daut haft väl mea to doonen, waut du met dien Läwen west doonen. Daut es daut gaunz Wichtichste. Weetst du, de Herr kaun jäwen, dee kaun säajnen derch Menschen, wua wie nich mol weeten, daut daut soont jäwen deit, okay? Dee kaun een Wuat doonen von die. Un wie haben daut jeseenen. Oba wan eena kjemt, wua Jelt, dan sajcht: "Wow, Halleluja, God is good." Oba lot mie dit sajen, dee well oba die un mie brucken opp dise Ieed fa dise Tiet, wua wie bie läwen doonen. Un doawäajen, wie motten bloos jehuarsom sennen. Un wan daut 33 mol sajen, daut äwen Jesus haft daut mea mol jebrukt. Ekj well daut de Bibelvarsch aula sajen, oba ekj hab hia soone groote Häad. Oba Jesus säd daut opp mea Städen, Lukas un Markus uk un Matäus, säd hee: "Gott von Abraham, Isaak un Jakob." Dan deed hee dän väabrinjen wada. Un weetst du waut de Israeliten wullen? Dee wullen bloos von Moses räden. Emma wada wullen dee bloos von Moses räden. Weetst du waut, von Moses? Wie sent Moses siene Nofolja. Oba eene Städ säden see äwen, see wieren Abraham siene Nofolja. Sajcht, daut sent jie nich, jie sent Diewel siene Kjinja, sajcht Jesus. En Johanes 8 sajcht daut ons daut. Wan wie vondoag to wäm sent daut wudden sajen, weetst du waut dee to ons wudden sajen? Un dan sajen: "Von wua hast du daut häa? Wua jleefst du, du best soona?" Weetst du, dee Jesus, waut Leew haud, dee säd ons daut. Nu, wan wie bloos jehuarsom sent un am sien Wuat rutbrinjen. Nich soo? Sent wie reed doafäa? Weetst du, un dit es bloos, un dee sellen mie opp iernst sajen, ekj woa nervous, nervous, junt gonen froagen, aus jie een Tiendel jäwen doonen. Nervous. Ekj sie bloos beroopen, dit Wuat to prädjen. Oba waut jie doamet doonen, daut es junt, un jie doa em Himmel to denkjen, waut dee Mensch sajcht. Weetst du waut, daut es tweschen die un Gott. Oba ekj sie schuldich, daut eemol to sajen. Wan doa mau nich eena wia jewast, waut mie jlikj opp de Näs haud jekjikjt. Un dee säd, weetst du, doa deed mie eena sea derajcht. Daut wia Alvino Fout. Ekj weet nich, wuarom ekj dän Nomen hia saj. Oba dee deed mie mau sea derajcht opp de Näs sajen. Because ekj doa äwa Menschen räd. Weetst du, dee kjeem sea dicht bie mie un säd: "John, du deist nich soo stell." Un mie jankat daut sea jäajen aun, weetst du, lota kaun sennen, ekj doa haud. Sometimes mott daut noch mol Menschen noch mol opp jlikj opp de Näs. Wan du die vondoag hia uncomfortable feelen deist, du woascht hia rut rannen, weetst du waut, daut es okay. Eensmol brukt daut jlikj opp de Näs. Nä? Come on! Yeah, daut es waut fa daut. Wan jie wisten, woo väl ekj aul haud opp de Näs jetuckt jekjräajen, daut wudd nich mol funny sennen. Wan ekj soon Broda sie, ekj moak kara aun de Rund. Because dan well ekj mie waut to sajen, dan kjemt de aundra aun. Weetst du? Oba weetst du waut? Ekj well emma deemootich sennen un well lieren. Twee Dinja hab ekj jelieet. Ran von dän Mensch, ooda horchen to dän Mensch. Wan de Mensch bäta es, dee well ons bloos met pietsen, kjikj wajch. Oba wan wie well Goodet lieren, saj ekj, waut sie dee dree Koffe? Waut nich? Fuat. Jie weeten aula. Jie sent aula daut doa, jie weeten aula, von waut ekj räd. Soo, Gott säajen, wie well bloos ver ons gonen. Nu woa wie de Bibel ver ons haben. Un ekj well junt bloos een kjlien bät denkjen moaken. Wan jie nich denkjen, dan nu denkjen jie. Soo, nu woa wie dise Bibelvarsch hia seenen. Un dit es krakjt jrod, dise Bibelvarsch sent oppjeschräwen wäajen Abraham un daut aul jedonen haud un hia un soo daut hee daut rutspreeden. Un actually, waut wie daut weeten doonen, doa wieren actually doll Dinja jeprophesied, krakjt derch Micha un dan noch derch Joel, waut doa wudd passieren met Jesus. Malachi, Malachi, yes, waut saj ekj hia soo? Jo, ekj well noch lieren läsen. Okay, soo nu woa wie hia, woa wie daut mol läsen, un dan woa wie daut eefach mol jleewen. Okay, daut sajcht Jesus dit, aula toop, aula met gaunz vollet Mul, kjenn aula seenen? Wan nich, komt wada no väaren. Wan eena hia nich seenen kaun, dee väaren es mea Rum. Komt no väaren. Okay, wan jie seenen kjennen, dan mott jie met sennen. Ekj well horchen, okay? Ekj well horchen, okay? Oh, okay. Brinjt mie de volle Tiendel opp, waut? Doa woat Äten en mien, un prooft de Har von de Armee, aus ekj nich woa de Fenstren vom Himmel opmoaken un soon Säajen raufjeeten, daut doa nich woat jenuach Rum sennen, daut opptonämen. Un ekj woa dän Kaputtmoaka opphoolen fa junt, soo daut doa nich woat jenuach Frucht opp, de Har von de Armee. Un aule Nationen woaren junt jesäajent nanen, wiels jie woaren een wundaboaret Launt sennen, sajcht de Har von de Armee. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun, en Jesus sienen Nomen. Ekj well bloos utfinjen, aus jie läsen kjennen. Doawäajen daut ekj nich metläsen, bloos aus jie läsen kjennen, okay? Soo, daut schauft soo fein. Okay, 2. Korinta 9,6, dee woat seien, daut ieescht räd wie von een Seier, dee woat ne Arnt kjrieen. Een Seier, dee foat nich opp de Stap nopp un denkjt soo: "Ekj hop, ekj kjrie hia nuscht rut." Wan eena es, dan fält am de boaschte 3 Zoll Seie auntoschmäaren. Okay? Soo, wan een kluaka Seier es, dee well waut haben. Amen? Soo, nu woa wie daut hia mol läsen, daut wan wie uk waut weeten von aus wie kluak sent. Okay, denkjt doaraun, wäa spoasom seit, woat uk spoasom arnten. Oba wäa met volle Henj utstreit, woat rikjlich arnten. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun, en Jesus sienen Nomen. Woo! Come on! Yes! Daut fangt scheen to gonen. Okay, nu es et dee, dee wäa jäwen deit. Weetst du waut? De Bibel vesprakjt ons dit uk, wäa jäwen deit, dee woat dit kjrieen, waut et hia es. Daut sajcht et dit: Jäft, Un junt woat eene goode Mot doljedrekjt, toopjescheddat un äwafoll enne Schoot jejäft woaren. Wiels met dee Mot, dee ekj fa aundre bruk, woat mie uk toojemäten woaren. Ekj jleew daut, ekj näm daut aun, en Jesus sienen Nomen. Dankscheen, Jesus. Wie priesen die, wie lowen die. Soo aus et sajcht en Hebräa 4:12, dien Wuat es aus een tweeschniedent Schwieet. Un daut schnitt derch. Un ekj bäd vondoag, daut dien Wuat woat schnieden, dien Wuat woat daut doonen, waut daut fa beroopen es. Un ekj bäd, daut doa woat eene Anointing derch sennen, wan ekj woa räden, ooda wan een aundra hia räden deit. Daut daut woat kjennen een Säajen sennen. Daut daut woat himmelvoll moaken. Daut daut woat een jratra Säajen sennen. Daut Menschen woaren schaftja sennen, wäajen dee dien Wuat han, aus wan dee daut nich han. Ekj bäd, daut doa woat eene Anointing sennen, een Blessing sennen, un daut Menschen woaren die opphäwen fa aules, waut du opp dise Ieed kaust doonen, derch de Menschen, waut die jo sajen. Dankscheen, Jesus, fa jieda een, waut du hia en soo hast vondoag de Uagen opjemoakt. Un ekj bäd bloos, daut du an woascht säajnen for the rest of your, dien Läwen. Em Nomen von Jesus. Amen. Un nu es Jeläajenheit to jäwen. Un Gott de Ea, em Nomen von Jesus. Halleluja. Thank you, Jesus. Halleluja. Thank you, Jesus. Ekj bäd bloos, daut daut Wuat, waut daut doonen, waut daut jesajcht haft, wie weeten, daut daut woat daut doonen, oba waut daut kaun doonen, daut wie woaren jehuarsom sennen, nich soo? Ekj wull daut bloos opp jieda Area. Somebody säd daut hia en Salat. Ekj jleew, väaje Wäakj säd daut eena. Sajcht hee, aules waut wie doonen, daut sell wie emma soo doonen, aus wan wie daut profeetisch doonen. Aules waut wie räden, aules waut wie jäwen, aules waut wie auffoten doonen, daut sell wie soo doonen, aus wan wie daut em Gloowen doonen. Wan wie doonen daut em Gloowen. Wan daut bloos es von waut, na jo, nä, ekj woa een Strekjsje woa mea jemoakt, daut ekj woa en Himmel komen, lot mie dit sajen, daut halpt die onmols nuscht. Wan diene Radunk kaust nuscht doonen, daut es betolt, daut kaust bloos jleewen. Un dien Säajen, daut kaust utläwen. Em Nomen von Jesus. Soo, un daut näakjste, froag ekj junt, daut jie mie woaren welkom heeten, Teacher Anna Wall, hia aum Stage. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Äwen miene Fru haft schwoa dän Nomen to sajen, oba daut woat sikj noch endren. Soo, jo. Soo aus hee denkjt, soo es hee. Na jo. Sajcht de Bibel. Amen. Jo, wie sent dankboa, daut wie wada hia em Harn sien Hus sent. Un de Uasoak es noch emma deselwje. Daut es Christus en ons. Un wie sent hia, toom daut wie ons Denkjen kjennen ernieet woaren. Un onse Hoaten kjennen veendat woaren. Wie wellen vondoag mea lieren von Reema. Wie sent meist krakjt Reema derch. Un Gott sien Wuat säajent ons. Daut jeft ons mea Erkjantnis, Vestentnis, soo daut wie Gott bäta kjanen lieren. Un doaderch daut wie Gott bäta kjanen lieren, emma mea Siech em Läwen. Je dolla wie ons unja am stalen, je dolla wie am sieekjen, je siechraicha sent wie em Läwen. Ekj sie mie secha, wie haben noch aule Areas en ons Läwen, wua wie sajen, hia sie ekj noch nich tofräd, ekj mott mea Siech kjrieen. Un de Siech licht en Christus Jesus un en daut Wuat. Wan wie daut Wuat hieren, dan kjemt, wausst ons Gloowen. Wiels Reema sajcht, derch daut Hieren kjemt de Gloowen, derch daut Wuat hieren. Un doawäajen es daut wichtich, daut Heilje toopkomen fa daut Wuat. Wäajen daut Wuat. Toom em Wuat wausen, toonämen un wiedajäwen. Wie weeten daut, Gott säajend Abraham toom säajnen. Daut jinkj nich om sikj selfst. Daut jinkj om säajnen. Un John rät hia von Abraham, Isaak un Jakob. Un daut es krakjt waut, wua wie vondoag wada en Reema sent, wua et noch emol doa om jeit, om Abraham, Isaak un Jakob. Un Abraham, Isaak un Jakob, daut es een Gott von Generation. Dee hieet never opp. Dee haud een Bunt jemoakt met Abraham. Un dee Bunt, dee bestunt fa eene jewesse Tiet. Daut wia een Väabilt, daut hilt daut opp, bat daut Eewje ieescht kjemt. Un daut Eewje es Jesus Christus. De Bunt, waut Gott met Abraham, ieeschtens Abram un dan Abraham muak, daut es, dee must beschnäden woaren, un daut wia daut, daut Sot von Abraham wieda wudd unja een Bloot sennen. Unja daut Bloot von Schutz, unja daut Bloot von Säajen, unja daut Bloot von een Eewichkjeitswieet. Jieda eena, wäa hia bennen es, haft een Eewichkjeitswieet. Jieda eena, wäa eemol jebuaren es, daut, ooda nich mol, noch nich mol jebuaren, du woascht noch mol en diene Mutta äa Lief, dan best du eene eewje Seel, waut never mea kaun to nuscht woaren. Ekj denkj hia noch mol äwa no. Dit es actually jreslich, doaraun to denkjen. Soo froo daut doa een Läwen en de Mutta äa Lief es, es kjeen Wajch mea rut. Daut es niemols mea doot. Daut woat Läwen em Himmel ooda en de Hal. Doa sent bloos twee Wäaj. Un väle von ons, wie stalen ons daut aun Gott väa von doll sennen, von Krankheit, von opp eemol felt dee nich mea bie, een Wajch doot moaken un dän aundren Wajch läwen loten. Een Wajch langet Läwen jäwen, een Wajch kortet Läwen jäwen. Een Wajch oam moaken, een Wajch rikj moaken. Un Gott es en Kontroll, saj wie dan hinjaraun. Wäa haft die dan nu jesajcht, em Himmel woat et nich jefäadlich sennen, wan et hia opp de Ieed jefäadlich es? Wan dit ons Gott es, hia opp de Ieed, een Wajch langet Läwen, een kortet Läwen, een jesunt, een krank, eena es to Schult jewast opp dise Ieed, dee must kjlien stoawen, de aundra kaun oolt woaren. Een es een Krankenbad jeschonken, aundren es nich. Waut moakt ons nu jleewen, em Himmel woat Gott waut aundret biefaulen? Wiels Gott endat nich. Gott vewakjselt nich met Diestanis. Dit wia eene Revelation, waut ekj doa ieescht aum Been kjrieech, ekj nich vetald doavon, von wäa Gott werkjlich wia. Wuarom saj ekj, waut moakt ons nu jleewen, em Himmel woat et aundasch sennen? Gott endat je nich. Wan dee hia soo es, es em Himmel dan nich krakjt soo? What about dän Faul, daut hee eemol em Himmel bie de Wajch die en de Hal schmieten? Es daut nich jefäadlich, von disen Gott, aun disen Gott to jleewen? Een Gott von waut doa doot well, waut doa krank well, waut doa oam sennen well han, daut wie soo. Een Gott, waut well han, du saust lieden. Un nu noch met dän toop nom Himmel to gonen. Hia jenuach Goodet doonen un goot veleicht nom Himmel. Dit es jefäadlich. Ekj well han, wie wellen bloos kjlien bät denkjen, waut wie onse Generation väajeloagen haben. Waut wie jesajcht haben to onse Kjinja. Gott deit Babys kjeepen loten. What about waut dien Baby em Himmel vekjeepen? Waut woat dan? I'm just saying. Lieejen. Lieejen. Gott vedreien. Dän velieejen. Wie sent somewhere en de Erwakjunk. Somewhere haft opp eemol wäa jesajcht, irjentwaut es ut. Irjentwaut stemt nich. Somewhere haft eemol jesajcht, waut meent Abraham, Isaak un Jakob? Waut es doa bennen? Dan sajcht de Bibel noch, ekj sie een Sot von dän. Soo, wan wie opp eemol dise Froagen opp eemol froagen, un wie sajen opp eemol, aun waut von Gott jleew ekj? Dan kaun dee sikj openboaren. Dan opp eemol sajcht hee, weetst waut? Du hast nich dän Gott von dise Welt jehorcht. Du hast eenen Gott von Läajes jehorcht. Dee waut von Aunfank aun sindich un een Läajna es un dän siene Sproak es Lieejen. Dan opp eemol openboat hee sikj ons. Weetst waut? Kjeen Gott, waut dee doot moaken wudd, waut dee krank moaken wudd, dee wudd aum Kjriez stoawen toom ons raden. Ekj aus Mensch, waut deit daut, wan somebody die mol goot opp dän Foot kjlinjt? Daut see dan die soo leewen? Wurscht dän jlikj nich fa daut to jäwen. Ooda ekj wudd dän aunbrellen, wan du hia noch nich ernieet best. Waut schot die? Sachst du noch nich, daut ekj hia wia? Wie sent soo voll von ons selfst. Soo bloos mol oppjepufftet Vestaunt un je schauft, jieda Dach un schaufen, wie wellen mea haben. Un wan wäa krank es, dan woat Gott see jewult haben. Wäa to Doot kjemt, dee woat to Schot en dise Welt. Un dit saul ons een Denkjen moaken. Wäa weet daut, oba de Bibel sajcht, Gott moakt kjeen Unjascheet en de Menschen. Weet wie daut? Wuarom moakt hee dan soon Unjascheet? Eena sajcht, ekj well am bie junk doot han. Un eena well ekj bie oolt. Eena derch een Accident. Eena derch eene Krankheit. Eena derch sikj selfst daut Läwen nämen. Wie haben jrod jesajcht, dee moakt kjeen Unjascheet. Un sajen daut deit aula Gott. Gott es en Kontroll. Weetst waut, stemt irjentwaut nich. Doa stemt irjentwaut nich. What about daut Buak von Hiob? Weetst waut, wan wie aus Kjoakj ons wudden soo sea beschaftjen met Jesus siene Wieed aus väle met Hiob doonen, dan wudd wie väl siechraicha sennen. Wan du daut Buak von Hiob nich kaust vestonen, dan lot daut bloos doch. Dan saj: Ekj jleew nich aun Hiob, ekj jleew aun Jesus. Johanes 10:10 sent Jesus siene Wieed. Ekj sie jekomen, toom junt daut Läwen jäwen un daut voll opp un daut es mie goot. Amen. Un wan ekj mie dit woa entscheiden to jleewen, dan woaren aundre Openboarungen komen. Dan woat daut Buak von Hiob sikj openboaren. Opp eemol woa ekj eene Openboarunk kjrieen, waut doa aungonen deit. Dan opp eemol woa ekj, see, wäa weet daut aula, daut es, daut rät doa. Satan kjemt en de himlische Koat nenn, dan rät hee doa met dän Harn von Gott. Wäa weet daut aula? Dee rät doa met dän Harn von Gott. See, wan daut nu soo es, aus wie bat nu jejleeft haben, dan jeft et twee Gotts. Met een Gott rät hee von dän aundren Gott. Amen. Oba moak ons doch kort Jedanken, woo kaun Satan met dän Harn von Gott vetalen? Wie woaren bloos mol oppwaken. Wan wie noch schlopen, woa wie bloos oppwaken, soo daut Heilje Jeist ons kaun Woarheiten openboaren. Dit es een aundret Thema von hia. Oba ekj hab waut jesajcht, toom waut Heilje Jeist kaun some Dinja openboaren. Daut wie tus, wan wie läsen woaren, sieekjen woaren. Daut gaunze Buak von Hiob es von Seien un Arnten. Soton rät met daut Jesaz von Seien un Arnten. Dee rät met dän Harn. Dee rät met dän Harn von Gott. Daut Jesaz, waut Gott haft enjefieet von Seien un Arnten, om daut jeit daut doa. Soo Hiob haud eene Arnt to kjrieen. Hiob siene Arnt kjeem. Un ieescht dee siene Arnt haud, waut haud Gott wada? Waut deed Gott dan? Von daut räd wie goanich, nä? Dee wia bloos gaunz stell von sennen, von dän siene schmockste Dajchta, waut et jeef. Noch väl rikja aus verhäa, von daut wia bloos stell sennen. Bloos sajen, Gott nemt aules wajch. De Herr jeft un de Herr nemt. Amen. Waut about de Jeschicht to Enj, wua Hiob must Buße doonen, fa waut hee jerät haud? Waut about wan de Herr sajcht, ekj well die väl mea jäwen aus waut du hast? Waut about wan hee sajcht, ekj jäw die wada de Kjinja, bloos noch väl schmockra aus du hast? Doa woa wie nich von räden, wiels ons moakt daut aula nich Senn. Wie kjennen daut nich vestonen. Wie jleewen aun eenen Gott, von waut met Soton toop schaufen deit. Daut es de Trubbel. Un doawäajen sent doa soo väle, dee komen opp eemol bat doa, dee sajen, et jeft goanich eenen Gott. Daut es aules soo drol. Dien Christenläwen moakt kjeen Senn. Een sien Läwen rat hee, dän aundren sien moakt hee doot. Een well hee 15 Babys jäwen, dän aundren well hee kjeene jäwen. Eena well hee Millionen jäwen, ekj saul prachren gonen. Dan komen de junge Menschen met doa, de Welt es bäta aus dis confusion. De Welt haft mea, because dee es nich soo confused, wiels dee enjoyt äare Sind weens noch. Du aus Christ, du hast Angst fa dän Gott, waut du deenst, dee woat die opp eemol biefaulen, die doot to moaken. Dee woat opp eemol biefaulen, diene Kjinja wajch to nämen. Wäa vetrut somebody, wan du weetst, dee woat die opp eemol wee doonen? Wie doonen niemols gaunz vetruen. Krakjt dan dien Ehepartner, woo goot du dän kjanst, oba du weetst, daut dee kaun die opp eemol sea wee doonen. Doa sent sometimes een kjlien bät Jedanken, wan dee something sajcht, something bewiest, waut meent dee werkjlich? Even wan wie dän aul kjanen. Because dee es capable, ons wee to doonen. Un soo es daut, wan wie aun eenen Gott jleewen, waut doa een Dach well dee ons doot moaken, een Dach well dee ons krank haben, een Dach, dan sent wie noch met Krankheit veharlichen un aul dise drol jedreide Jeschichten, wie woaren dän niemols gaunz vetruen. Wie woaren dän niemols, wie sent nich mol hungrich doano. Wie wundren ons, wuarom sent de Menschen nich hungrich no Gott? Aul dise Rieej, waut ekj hia oppjenant, saul daut noch eene Froag sennen, wuarom dee nich no Gott hungat? Wie haben daut drol jedreit. Wäajen waut? Wiels wie loten ons nich veendren, wie wellen daut Wuat veendren. Ekj weet nich, wäa aula von dee jehieet haft, wie leew wieren nu dee. Daut wie räden von diene Iernstichkjeit rat die nich. Oba dee meent je daut soo iernst. Dit Wuat sajcht noch nich soo daut. Soo, wie motten bat dän Punkt komen, ekj woa mie kjneeen. Ekj woa dän Gott vom Himmel un Ieed Aunerkjanunk jäwen. Ekj woa daut jleewen, Abraham, Isaak un Jakob, dee Säajen licht opp mie. Jesus bekjeem de Fluch, soo daut ekj nich bruck de Sind. Un ekj hab daut Läwen jekjräajen un daut vollop. Daut woa ekj räden un daut woa ekj seenen, wiels et steit jeschräwen. Daut es waut, wua wie motten komen, wan wie Gott wellen em Krauft seenen, em Leew un em Woarheit. Soo, wie wellen mol Reema 15 läsen, Varsch 7 un doa wieda. Oh Gott, du best soo goot. Doawäajen, nämt junt enaunda opp, jrod soo aus uk Christus junt oppjenomen haft, to Gott siene Harlichkjeit. Soo hia, daut, wie woaren wieda läsen, oba daut jeit hia om de Heiden. Doawäajen sajcht hee, nämt junt soo opp, aus Christus junt haft oppjenomen, om Gott to veharlichen. Soo, wan ons dit woat wichtich woat, ons opptonämen, soo aus Christus ons haft oppjenomen, met daut veharlich wie Gott, dan woat väl Twiewelarie wajchgonen. Vondoag dän Dach, wan wie fa Heilunk bäden, dan sajen de Menschen, na, veleicht passieet daut nich, wiels jie wellen junt de Ea tootrajen. Ooda wäajen waut west du daut han? West du veharlicht woaren? Ooda wäajen waut wurscht du wellen han, sull dee jesunt sennen fa sikj selfst? Weetst waut, wan wie woaren soo bedonen sennen, om dän Näakjsten opptonämen, soo aus Jesus dän haft oppjenomen, un doa aun bedonen sennen, Gott veharlichen, dan woaren de aundre Twiewlarien wajchfaulen. Dan woat ons uk nich mea besorcht sennen, wan somebody well jeheelt sennen. West du daut fa die selfst? Opp eemol passieet daut doawäajen nich. Lot mie junt eene Openboarunk jäwen. Jeit junt daut noch mol soo, Menschen sajen, daut passieet nich, wiels du west veharlicht sennen. Un Gott lat daut nich too, wäajen du woascht die de Ea tootrajen un du woascht daut wäajen die selfst doonen, sajen see. Weetst du, aul dee Treesten, dee ekj fa junt hab, dee halpt mie nich, ekj jleew aun dit. Ekj jleew, Gott es een eewja Gott, een woara Gott, un dän jeit daut om die un om mie. Un mie un die jeit daut om am. Soo, wan Gott daut om mie un om die jeit, dan jeit dän daut om, daut wie sellen jesunt sennen. Un dan jeit mie daut om, daut ekj am woa veharlichen. Un dan hab ekj kjeen Twiewel mea, aus daut nich woat passieren. Daut woat passieren. Soo, doa fruach eena latst, sent daut opp eemol, well jie veharlicht woaren? Sent daut opp eemol, jie wellen Gott sien Rikj doamet buen? Ooda es daut opp eemol, jie wellen Gott veharlichen? Wäajen waut well jie Heilunk, fruach hee. Wäajen waut well wie? Waut wurscht auntwuaden? Wäajen waut well wie? Aule dree. Aule dree, dise dree sent eent. Wie met Gott, Gott met ons. Gott well han, ons saul daut scheen gonen, soo dan jeit et om, daut ekj kaun jeheelt sennen. Un Gott well sien Rikj buen, wiels en sien Rikj passieren dise Dinja. Dan woa wie am veharlichen. Met aule dree. Daut jeit om, daut die daut goot jeit, daut jeit om Gott sien Rikj to buen, daut jeit om Gott to veharlichen. Gott es doa noch niemols Menschen, Heilje, wan Gott daut om sikj jinkj, dan wia dee nich opp de Ieed jestorwen. Om wäm jinkj dän daut, ea opp de Ieed storf? Om dän Mensch. Hee leewd de Welt soo sea, daut hee sien eensja Sän jeef. Hee sajcht nich, ekj leew mie soo sea, ekj veharlich mie soo sea, nu storf ekj. Dän jinkj daut om dän Mensch trigj to kjrieen. Dän Mensch trigj opp dän Wajch nopp to kjrieen. Dän Mensch ut dän Fient siene Henj to raden. Dän jinkj daut om dän Mensch. Wan wie opphieren met aul dise schwoare, complicated Dinja, what about du west de Ea han? Wan wie bloos weeten, wäa hee es, un daut am de Ea traft, un claiming waut ons Rajcht es. Amen. Daut jeit nich om mie veharlichen, oba met mie jesunt moaken woat hee veharlicht. Wiels daut es wäa hee es. Aule Sorten aundre Twiewlarien haben, waut bloos mau kjeen Senn moaken. Moakt daut, kaun irjentwäa seenen, daut wie aundasch denkjen sellen aus waut wie doonen. Oba, Varsch 8 sajcht, oba ekj saj, Jesus Christus wia een Deena von de Beschniedunk jeworden, om Gottes Woarheit haulwen, om de Vespräakjungen aun de Vodasch to bestädjen. Hia rät et om Abraham, Isaak un Jakob, von de Vodasch rät hee hia. Dee sajcht, nu wia Jesus een Deena jeworden aun de Beschniedunk. Wäa wort ieescht beschnäden? Abraham, Abraham, aus een Voda äwa Nationen. Un daut Bloot wia äwa daut Sot von de Nokomende. Un daut wia een Vespräakjen, waut doa komen woat en eewja Bunt. Un dise Beschniedunk es Jesus nu bekomen. Un daut kost sien Läwen, nich mol de Väahut. Daut kost sien Läwen un sien Bloot rand ut sien Kjarpa. Wie sent en de Tiet von celebraten daut daut Kjriez es ladich. Un daut Bloot rand rein aula ut von sien Kjarpa rut. Un daut es een eewja Bunt, waut doa fa emma besteit. Dit es de Vespräakjungen komen foadich to moaken von de Vodasch. Un wan dee von de Vodasch rät, dan rät dee von Abraham, Isaak un Jakob un aul dän siene Nokomende. Oba dit wieren de Väavodasch, Abraham, Isaak un Jakob. Un waut vesprakj dee? 1. Mose 12, Varsch 2 un 3. Ekj hab daut hia opp Enjlisch, läs daut opp Plautdietsch. 1. Mose 12, 2 un 3. I will make you a great nation. See, ekj woa die eene groote Nation moaken. Ekj woa die säajnen un ekj woa dien Nomen groot moaken. Un du saust een Säajen sennen. Du saust een Säajen sennen. I will bless those who bless you, and I will curse him who curses you. And in you, all the families of the earth shall be blessed. Dit es von waut dise Varsch hia räden deit, daut Jesus wia nu de Deena von Beschniedunk. Daut dee Vespräakjen von de Vodasch kunnen foadich jemoakt woaren. Un dise Vespräakjen wort foadich jemoakt, waut Abraham, hia wia daut noch Abraham? Weet nich, nä? Soo. Anyway, wie weeten von wäm wie räden. Daut dee Vespräakjen, waut hee hia kjrieech, wort rät Paulus hia en Reema von. Dee es foadich jemoakt derch Jesus Christus. Un dan en 1. Mose 17, 4 sajcht et: "As for me, behold, my covenant is with you, and you shall be a father of many nations." Daut wia eene prophecy of many nations. Daut es von framde Menschen. Nations, daut es von Utlenda, von framde Menschen. Dee prophesied hia von ons. Dee rät von ons. Abraham, du woascht een Voda sennen äwa väle Nationen. Daut wieren nich bloos Israeliten. Un daut es wua Reema hia von räden deit. Soo, wie woaren mol wieda läsen. Un daut wia, waut hee hia sajcht, Jesus kjeem daut Vespräakjen to bestädjen. Daut wia eene Bestädjunk. Aules, waut em Oolen Bunt passieed, bestädicht Jesus met sien Läwen. Un daut de Heiden Gott veharlichen om de Barmhoatichkjeit haulwen, soo aus jeschräwen steit: Doawäajen woa ekj die mank de Heiden bekjanen un dienen Nomen Low sinjen. De Heiden sent wie, sent wie. Dee rät hia von ons. Dee sajcht daut, daut es eene Profezie, es en Erfellunk jegonen, daut de Heiden woaren jerat woaren, woone wie nich aus Juden jebuaren sent, nich aus Israeliten jebuaren sent. Un väle Menschen weeten veleicht nich mol, nä, jeft et noch emma de Juden? Yes, et deit. Israel haft noch emma Juden, uk äwa de gaunze Welt läwen Juden. Wäa emma Sid Roth kjant, daut es een Jud. Un doa sent väle Juden en de States, daut sent Christen, oba väle lieren noch emma no Jesus. Oba daut Dinkj es, wie sent doa nenjeproppt, wiels doa väle nich jleewen deeden. Doawäajen sent wie nenjekomen, haft Gott ons siene Barmhoatichkjeit. Barmhoatichkjeit es een Metleet. Gott haft Metleet. Un doawäajen, hia kjemt daut krakjt soo aun, väle Menschen sajen, okay, wan Gott een Gott es von Leew, wuarom wudd daut dan nu Gott siene Utjewälde jäwen un Gentiles, de Heiden? Wuarom jeft et dee beid nu? Wiels Gott, ekj docht, Gott wia von Leew. Oba wie weeten, 2. Chronicles 16, 9 sajcht, daut de Herr siene Uagen gonen äwa de gaunze Welt un kjikjen, wäm hee sikj kaun bewiesen, wäm hee sikj kaun stoakj wiesen, wäa een oprechtet Hoat haft. Waut es een oprechtet Hoat? Aun Gott jleewen, jleewen daut hee äwa mie es, siene Jerajchtichkjeit, daut es wua hee jerat, daut es een oprechtet Hoat. Un daut es waut dee sach, un dee sach daut Abraham wia eent von dee. Abraham. Un doawäajen wull hee sikj Abraham, daut de Menschheit nich durf veloaren gonen. Dee well nich haben, daut de Menschen sullen veloaren gonen. Doawäajen leet hee daut nich too. Wie motten daut weeten, daut de Plon von Gott haft noch niemols jeendat. Gott haud een Plon fa de Mensch, fa een Läwen opp dise Ieed. Un dee endat nich derch de Sind. Oba dee must Menschen haben, om daut uttofieren. Un daut brukt de Menschen, waut doa friewellich jo sajen. Un Abram, lota Abraham, wia eena von dee, wuaderch dee kunn dän Bunt faustsaten, un dee säd, derch die woat et passieren. Un daut es krakjt waut passieet es. Varsch 12. Un noch sajcht Jesaja: Doa saul eene Wortel von Jesse komen, un dee doa oppsteit, äwa de Heiden to harschen, un am woaren de Heiden hopen. Dee rät noch emma von ons aus Heiden. Wie wieren Heiden, veloaren, doot enne Sind. Un dee rät von de Wortel von Jesse, daut es David siene Papa. David siene Papa es Jesse. Un ut dän kjeem Jesus. Von doa, wan wie trigjgonen no de Generations, Jesus es jebuaren von dän Nokomen von David. En Varsch 13: Mucht de Gott von de Hopninj junt fellen met aule Freid un Fräd em Jleewen. Dit es Gott sien Well. Ons fellen met Freid un Fräd em Jleewen. Wäajen waut es daut em Jleewen? Wiels Gott besteit em Gloowen. Wan wie jleewen, dan ha wie waut wie jleewen. Nich em Jesaz, daut Jesaz wiest bloos ons, wäa Gott es un waut Gott well. Oba werkjlich, de Jerajchte läwen derch dän Gloowen. Soo, un wan du nich Fräd hast, nich Fräd, du motst weeten, dit es Gott sien 100% perfect Plon fa die. Daut du kaust en aule Area, aule Tieden, wua du best, rikj, oam, jesunt, krank, wan du noch nich doa best, wua du han west, du kaust Fräd un Freid haben. Un dit sell wie werkjlich haben. Wan wie jleewen, wie motten ieescht jesunt sennen toom Fräd haben un Freid haben, dan ha wie nich Gott Numma eent. Dan ha wie ons selfst Numma eent. Soo, wie motten Gott kjanen lieren, Fräd un Freid haben, krakjt endoont en waut fa eene Tiet ekj sie. Am kjanen lieren, soo daut wie doa kjennen rutkomen. Gott well nich haben, daut wie doa sellen bennen sennen. Oba wan ons daut soo sea om ons jeit, dan kjenn wie nich aun Gloowen opp sien Wuat stonen, dan faul wie enne Bibel emma wada un wie kjrieen nich daut to hoolen, waut Gott fa ons haft. Soo, wan du noch nich doa best, wua du han west, sieekj no Gott sien Hoat, no Fräd un no Freid, soo daut äwa waut die kaun tokomen. Jeheelt sennen un prosper. Soo, nu woa wie hia too noch, wäajen daut hia von de Gentiles rät, noch mea läsen, toom daut noch kloara woat, waut Jesus jedonen haft. Un dit es sea wichtich, especially en dise Tiet, wua wie nu celebraten woaren, Jesus es oppjestonen. Daut wie krakjt weeten, mea, wie woaren noch kjeenmol krakjt vestonen. Ekj well mea un mea un mea, bat dän Dach, wan ekj hia velot. Oba daut wie disen Hunga haben, daut wie woaren mea weeten, waut Jesus jedonen haft. Mea weeten, waut dän jekost haft. Mea Vestentnis haben von dän Sän. Wäajen waut es daut wichtich? Because dan woa wie een heiljet Läwen läwen. Because daut brinjt ons Gottesforcht. Wan wie opp eemol vestonen, waut Gott jetolt haft fa ons, om ons trigj to kjrieen, un daut Gott sien Wellen es noch niemols jewast vedoawen, noch emma bloos Menschenläwen to raden, daut es, wua wie opp eemol em Siech aunfangen to läwen. Wie kjennen bloos em Siech läwen, wan wie vestonen, waut Jesus fa ons jedonen haft. Oba wie woaren mol noch hia too Efeesa 2, Varsch 11 bat 21 läsen. Dit es een sea, sea kloaret Enj von, besonda fa ons, dee wie Heiden wieren un sent oba nu Abraham siene Nokomen. Varsch 11, Reema 2, 11. Doawäajen, denkjt doaraun, daut jie ea aus Heiden em Fleesch, de Onbeschnädne jenant worden, un von dee, dee Beschniedunk jenant worden, dee em Fleesch met de Henj passieet. Dee em Fleesch met de Henj passieet. Dee rät wada von de Beschniedunk. Soo, wie weeten, Abraham sien, waut en sien Hus jebuaren worden, de Junkjes, aule Junkjes musten aum achten Dach beschnäden woaren. Un uk de Jekofte. Wäa sent de Jekofte? Daut sent wie, aus Heiden. Wie sent jekoft un de Juden, de Israeliten sent jebuaren. Wie sent jekoft. Soo, dee säd, doa aul prophesied wada, doa woat noch eene aundre Häad jekoft woaren. Dee woaren uk beschnäden woaren. Daut von Aunfank aun, daut gaunze Wuat es eene Profezie. Un dee Profezie jeit noch emma jieda Dach en Erfellunk. Aules, waut en Israel passieet vondoag, daut es noch aules eene Erfellunk von Profezie. Un von Seien, von Arten, aules passieet noch emma krakjt no de Bibel no. Bloos soon dietschet Volkj haft sikj entscheiden to sajen, wie sent opp eene aundre Welt oppjetrocken, wua nu een aundra Gott rejieet. Oba hia es nu eene groote Häad, dee haft jesajcht, ekj trigj no dän Planet, wua Gott rejieet. Amen. Soo. Soo, wie wieren involved doamet jekomen, wiels onse Väaelren wieren. Oba Halleluja, Gott es Metleet un Jnod, dee ons jerat haft. Soo, nu sent wie trigj opp dän Planet bowen, daut wie jleewen, dit Wuat es fa ons. Un de Tiet steit noch emma krakjt soo aus 2000 Joa trigj. Krakjt soo aus Jesus ut däm Grauf kjeem. Aun dän Oppstonungsdach, un dee säd: "Mie es aule authority jejäft, em Himmel un opp de Ieed un unja de Ieed." Daut Wuat steit fa aule Eewichkjeit. Un soo lang aus wie hia läwen, woa wie daut jleewen, un dan noch nich opphieren met dän Gloowen läwen, wiels Gott es een Gott vom Gloowen. Bloos doa woat et perfekt sennen. Soo, Varsch 12, daut jie to dee Tiet onen Christus wieren, framd to daut Birjarajcht von Israel un framd to de Testamenten von de Vespräakjunk, hauden kjeene Hopninj un wieren onen Gott en de Welt. Dit es wäa de Heiden wieren. Dee wieren onen Hopninj en de Welt, hauden kjeen Rajcht aun dee Vespräakjunk, waut Gott onsen Voda Abraham haud jejäft. Doa wia dan noch nuscht von to seenen, dee Vespräakjunk. Un dee Vespräakjunk, waut Gott Abraham jeef, dee openboaden sikj em Jesaz. Waut em Jesaz jeschräwen steit, daut haft Jesus erfelt. Daut haft hee nu jesajcht, yes un amen, daut es junt. Ieescht wia daut em Jesazeswoakjen unja de Buakstoap. Waut meent daut, unja de Buakstoap? De Buakstoap jeist du nu. Du jeist läsen, dan woa ekj et seenen to doonen. Oba dee säd: "No, ekj well junt dän Jesaz en jun Hoat nenn doonen." Soo daut jie daut läwen kjennen. Un daut es waut Jesus derch de Hoatesbeschniedunk foadich jemoakt haft. Onsem Hoat beschnäden, soo daut wie von ons kjennen stoawen, daut Jesaz en ons nenjeschräwen es, un daut wie nu daut een Rajcht haben, to waut säd hee hia? Daut Birjarajcht von Israel. Daut waut Israel sent wia. Jakob wort lota Israel jenant. Ieescht wia Abraham, Isaak un Jakob. Un Jakob kjrieech dän Nomen Israel. See, doawäajen rät hee von Israel. Israel, daut Rajcht, sajcht hee. Waut fa een Rajcht haud Israel? Toom een grooten Nomen kjrieen, toom jesäajent sennen, een Voda äwa Nationen to woaren, toom daut du kaust dän Näakjsten säajnen gonen. Dän Rajcht hauden de Heiden nich, bat Jesus dän Wajch opmuak no dän Voda, soo daut wie vondoag dän Birjarajcht haben met Israel. Väle Lieren sent doa vondoag, dee sajen, wie sent enne Städ von Israel. Daut lieet de Bibel nich, daut es nich soo. Israel es nich wajchjenomen worden. Wie sent nenjedonen worden. Nich wajchjenomen, nenjedonen sent wie. Un doawäajen hab wie nu daut Birjarajcht. Un Birjarajcht es, wan wie en dit Launt läwen, un dee Jesazen un dee Rajchts, waut en dit Launt sent, sent diene un dee sent miene. Daut es een opprechtet Rajcht. Un daut es waut daut een himmlischet Birjarajcht es. Du hast een opprechtet Rajcht derch Jesus Christus jekjräajen to de himmlische Dinja. Doawäajen sajcht en Kolossa: "Beschäftigt junt nich met de Dinja von Ieed, oba vom Himmel." Because wie haben Birjarajcht em Himmel. Daut es ons Rajcht. Ons Rajcht es, daut wie kjennen aundre säajnen, daut wie jäwen kjennen, daut wie kjennen prosperen, daut wie kjennen jeheelt sennen, daut wie kjennen frie sennen, daut wie kjennen daut Evangelium prädjen, mea em Rikj Gottes nenbrinjen. Daut es een Rajcht, waut wie kjrieen. Dit es een Birjarajcht von Israel. Daut wie de Utjewälde kjennen sennen, soo aus Israel. Oba wie doonen nich de Städ nämen von Israel. Varsch 13. Oba nu, en Christus Jesus sent jie dee, dee jie ea wiet auf wieren, derch Christus sien Bloot dicht bie jeworden. Dit es daut Bloot von de Beschniedunk. Dit es daut Bloot von een Bunt. Een Bunt meent waut? Wäa weet noch? Wäa haft jelieet derch Reema, waut een Bunt es? Bunt meent, waut dient es, es mient. Waut mient es, es dient. Ne Ehe. Daut es een Bunt. Wie doonen een Bunt aungonen met daut wie ons befrieen un eent woaren. Daut Bloot bestädicht een Bunt. Doa es een Bunt jemoakt. Un dee Bunt sajcht nu: "John, waut du hast, es mient. Un Anna, waut du hast, es mient," sajcht John. Daut es een Bunt. Un dit Bunt, dit Bilt von Ehe es bloos een Bilt von Jesus met ons. Hee haft een Bunt jemoakt met ons. Nu sajcht hee: "Aules waut mient es, es junt, un waut junt es, es mient." Wäm hieet sikj dit bekaunt von Johanes? Dee sajcht: "Ekj un mie, du un, ekj un die, du un mie. Disen Wajch, nich disen Wajch. Beid Wäaj jeit daut. Doawäajen hab wie een fria Well. Du kaust die entscheiden, jäajenaun to sennen to dien Ehepartner. Du kaust die entscheiden, sajen, weet du, du kaust die entscheiden, sajen, ekj well nich met die Läwen eent woaren. Ekj well nich met die toop dreemen. Ekj well auleen gonen. Mien Business es mien, Kjinja haben es dient. Du kaust die entscheiden, wan du west. Oba daut es nich een Plon von Gott. Hia hab wie wada Gott sien Plon vedreit. Maun woat Jelt moaken, Fru woat Kjinja to Welt brinjen, Kjinja opptrakjen. Jo, dit es eent. Mana, wan jie kjeene Kjinja moaken, dan sent jie veauntwuatlich fa dee. Un Frues sent veauntwuatlich, om de Mana unjastetten met Business. Doa to sennen fa dee. Wie sent nich uteneen jedeelt. Krakjt soo es dit soo kloa een Bilt von Jesus met siene Brut. Daut waut wie seenen, waut opp de Kjast passieet, daut es waut Jesus sajcht, sie ekj met miene Brut. Wie woaren eent bekomen. Un waut doo wie doa? Met am Jemeenschoft haben, am hieren. Hee sajcht, miene Schop hieren miene Stemm, dee foljen. Dan doo wie foljen, wan wie hieren. Nich sajen, ekj meen daut soo iernst. Ekj hab mien Bastet jeprooft. Daut es nich, waut Jesus frajcht. Dee frajcht, hast du mie jehieet? Dan saj ekj, jo, dan folj. Daut es waut hee to mie sajcht. Daut es waut hee to die sajcht. Dee sajcht nich, dan denkj die de eewje Läwenstiet en eene Wajch ut. Wan die jankat, dan deist. Wan du daut vestonen kaust, dan deist. Wan die daut Senn moakt, dan noch een bät mea. Wan du daut nich gaunz soo iernst meenst, dan sieekj een bät dolla no mie. No. Hee sajcht, miene Vespräakjungen en Christus Jesus sent yes un amen. Dee sajcht nich, miene Vespräakjungen sent en waut du jelieet hast. Miene Vespräakjungen sent en woo du oppjewossen best. Miene Vespräakjungen sent, wan du daut sea iernst jemeent hast. Hee sajcht, yes un amen en Christus Jesus. Met onsen Briegaum eent woaren. Mana un Frues. Weet jie daut, wan ekj wudd doano läwen, aus waut Menschen von mie erwoaten, ekj wudd mie hia aule Sindach un Friedach mau explain. Jo, entschuldicht mie, ekj sie eene Fru un ekj weet, jie jleewen, Frues sullen nich prädjen, oba nu woa wie mol wada, de Bibel sajcht noch mea waut aus dit aunstalen. Dit wudd some Menschen von mie erwoaten. Oba weet jie waut, de Voda to mie säd, de Tiet es too kort, om soone aundre Dinja to haben. Dee sajcht, doo die mien Rikj buen, äwa jie woa. Weet jie waut ekj mau eemol wull met Gott beräden? Ekj säd, Sista, ekj säd, ekj jleew gaunz rein, wan ekj nich opp een Stage wia, dan wia de Kjoakj aul gaunz voll. Dit jleew ekj gaunz von Hoaten. Jie Mana, dee jie hia bennen sent, jie horchen de Fru aun, weet jie daut, jie haben junt unja Gott jestalt, wan daut nich wudd jie kjeenmol kjennen. Jie sent werkjlich deemootich. Dit jleeft hee. Du operate noch irjentwua en Jeist. Du woascht noch frie woaren. Oba väle wudden erwoaten, ekj wudd mie hia jiedet Mol explain. Ekj säd to Gott, what about ekj wudd bloos opphieren met prädjen? Dan woat de Kjoakj väl busier voll woaren. Un dan weet jie waut hee mie fruach? Om wäm jeit die daut? Om die ooda om mie? Oh, that's right, du best je mien Briegaum. Soo dan sull mie daut om die gonen, nä? Dan moak ekj wada doot. Jleew jie, daut haft mie nich aul 1000 Doods jekost, daut ekj mie dit well? Menschen denkjen, dee es soo stolt, dee haft een Jezebel Spirit. Jie weeten nich, woo väl Doods mie daut aul jekost haft, hia to stonen fa Mana, waut dee äare Frues to Aufwaschkadren tus brucken, waut dee sajen, eene Fru mott stell sennen. Eene Fru haft nuscht to sajen. Fru sull doa em Bad reed lijen un morjen Kjinja to Welt brinjen. Daut es waut dee sajen, relijeese diewelje Jeista. Un daut brukt mie stoawen, daut ekj mie hia nopp well. Dee, wäa sikj sajcht, dee deit sikj groot doamet, dee es stolt, dee weet nich, waut mie daut tus hinja de Gardien kosten deit, daut ekj mie hia nopp well. Daut es nuscht aus mien Briegaum em Himmel. Wiels ekj weet, I am his beloved, not yours. Mana, ekj sie nich june Fru. Ekj sie John siene un Jesus siene. Daut es aules. Ekj sie nich for sale. Ekj sto hia wiels daut Rikj Gottes, wiels Gott mie jeleeft haft, sienen Sän jejäft haft, em Grauf jeläajen, enne Hal fa dree Doag, doot fa miene Sinden, krank, vespottat, em Jesecht jespäajen, jieda Knoaken wia to seenen, de Schullren wieren ut de Jelenkja, de Finjasch wieren dikj, de Henj, dee hauden Näajel, de Feet, dee hauden Näajel, de Kopp, dee haud eene Kroon fa mie un fa die. Un doatoo sie ekj jeroopen, die daut sajen, Gott well die vondoag frie moaken. Gott well die von dit relijeese Denkjen frie saten, daut du kaust frie gonen. Soo daut du kaust jeheelt woaren. Daut du kaust frie woaren. Daut die daut opp eemol om dien Briegaum jeit, nich om eene Wall opp een Stage. Amen. Lot mie die sajen, Jesus es fa die jestorwen. Jesus well die frie moaken. Du, dee du een Heid wieescht, du, dee du veloaren un one Hopninj enne Welt wieescht, haft Jesus frie jekoft. Met sien Bloot beschnäden fa aule Eewichkjeit. Een Bunt jemoakt, waut doa besteit fa aule Eewichkjeit. Waut doa sajcht, miene Vespräakjungen sent yes un dee sent amen. Mien Joch, daut drekjt nich, daut es leicht. Lieet von mie, wiels ekj sie sanftmootich un von Hoaten deemootich. Dit sent ons Rada siene Wieed. Amen. Mie sent daut goot. Doawäajen bruck ekj mie hia nich emma explain. Väle online wudden well han, ekj sull mie emma explain. But Gott haft mie explained. Un daut wia dän sien Doot hia opp de Ieed, to mie explain, to de Frues frie moaken. Amen. Wäa es dankboa, daut de Frues sent ut Sklowarie rutjekomen? Frues, ieet Gott doafäa. Un Mana uk. Daut es goa nich leicht fa dee Mana, waut soo stell läwen. Junt jeit daut goa scheen. Ekj jleew, jie beiden sent aul aula frie. Oba wan online noch soo wäa nich es. Junt jeit daut nich scheen, soo daut Läwen. Woo jie met envestonen sent? John säd, ekj weet krakjt, waut dee Mana, waut doa jäajen sent, denkjen von mie. Sajcht, dee jleewen, ekj sie nich mea Maun, daut es een kjlienet Jungkje. Un daut stemt 100 Prozent. De mieeschte sajen, John es nich mol een Maun, daut es een kjlienet Jungkje. Wan daut Jungkje Bekjsen aunhaud, dan wudd daut een Jeltje unjasetten. Sent jie met envestonen, daut dit es, waut een relijeesa Jeist sajcht? Jie weeten krakjt, von waut ekj räd, Mana. Krakjt. Saul ekj junt sajen, wäajen waut daut soo es? Derch de Sind en dise Welt. Derch, ekj sie nich mien Thema bie, oba ekj jleew, dit es needich. Ekj jleew, ekj sie von Jeist jeleit. Waut passieet derch de Sind? Adam wia nuscht mootich, waut doa passieet wia. Hee wia de Maun, hee haud siene Fru, siene Brut, sullt rein aules weeten loten, waut daut Jesaz von Seien un Arten schauft, haud nich jedonen. De Fru neem de Frucht un aut un jeef sien Maun. Hee nemt uk un aut, beschuldicht siene Fru, nemt de aule authority wajch. Derch de Sind. Daut, waut doa jepronounced woat no däm, daut dee sajcht, Fru, dien Maun woat äwa die ruling, woonea kjeem daut? Woonea? No de Sind. Wua haft Gott ver de Sind ever jesajcht, Maun woat äwa siene Fru ruling? Daut wia de Herr, waut doa pronouncing deed. Daut wia de Fluch, waut doa utjesproaken wort. Un daut es, waut doa vondoag dän Dach noch emma met Jewault en de Mana äa Denkjen well rejieren. Dee well emma sajen, du saust rejieren äwa diene Fru. Krakjt soo aus de Fient, dee fäalich sajcht, met die es et nuscht. Du, fa jan es et noch, oba fa die nich. Jana jo, oba die nich. Daut es daut selwje Thema. 100 Prozent von dän selwjen Jeist jeleit. Dee sajcht, rejia äwa diene Fru, aundasch best du nich een Maun. Daut kjemt von de Sind. Un doa mott jieda Maun daut Wuat Gottes kjanen lieren. Dee sajcht, de Brut saul jewoschen woaren met waut? Met daut Wuat, nich soo? Un weet jie, waut Relijoon sajcht? De Jeist von waut Mana rejieet? Dee sajcht, dee meent, ekj saul miene Fru doa met daut Wuat wauschen. Weet jie, waut Paulus doa hinjaraun sajcht? Hee meent hia Christus met siene Brut, sajcht hee. Sajcht hee, dit es een mystery, sajcht hee. Dee sajcht daut doa. Dit es een mystery, sajcht hee. Oba de Brut saul jewoschen woaren met daut Wuat. Dee rät von ons. Oba wiels een Bilt von een Maun un Fru es Jesus met siene Brut, doawäajen rät hee von Maun un Fru. Daut krakjt waut hee doa sajcht, Maun, leew diene Fru, Fru, respekt dien Maun. Daut krakjt waut hee sajcht, hinjaraun sajcht hee, ekj meen hia met Christus met siene Jemeent. Kjenn jie daut, daut hee soo sajcht? Wäa weet daut? Es daut framd? De Brut saul jewoschen woaren met daut Wuat. Un krakjt daut haud Adam sullt doonen to siene Brut. Dee wauschen met daut Wuat. Daut dee nich wudd gonen sindjen. Dee haud daut nich jedonen. Un doawäajen passieed de Sind aul. Un vondoag dän Dach läft een Ehepoa unja disen Fluch. Fru, du woascht rein. Fru, wan ekj saj, miene Schoo fält rein to moaken, dan sellen dee rein sennen. Fru, wan mie dän Solt oppem Desch fält, dan woat dee doa reed stonen. Fru, de Klock es 12 un mie hungat, daut Äten oppem Desch noch. Dit es een Jeist von de Sind, waut doa passieren deed. Ieescht de Sindenfaul passieren deed. Daut wieren beides Adam un Adam. De Nomen es een authority. Un de Nomen Adam meent Jehova. Jehova es daut Jesaz von Seien un Arnten. Dee hauden deselwje authority jekjräajen. Un de Nomen Eve, daut es krakjt dee Nummasch, ekj hab mie dee hia oppjeschräwen, nich hia, daut sent krakjt dee Nummasch, nemt dee von Adam, de Fru, wajch, waut daut Jesaz von Seien un Arnten es. Wäa jeef äa dän Nomen Eve? Adam, nich Gott. Adam stald krakjt soo een Läaja, daut System von Seien un Arnten. Weet jie, een aundret Wuat, waut Adam hia sajcht? Von nu wieda woa ekj seien un arnten. Du hast jesindicht. Wäa haud noch jesindicht? Bloos de Fru? Dee haud nich bloos de Fru. Dit mott trajchtjedreit hia bennen. Un dan woa wie kjennen Eenichkjeit enne Kjoakj. Ieeschtens aus eejne Lied tus. Väle Trubbels en june Ehe schaufen nich, wiels krakjt wäajen dise Dinja. De Fru well doa väa unja dän Fluch, dee jleeft, ekj sie daut, wäa Jesus sajcht, un de Maun sajcht, bliew du unja miene Feet. Un dan well de rajchte Fru sikj eemol opp un dan sajcht de Maun wada, oh, oba wan jie wisten, waut ekj fa eene Fru hab. Wan jie wisten, woo miene Fru de Bekjsen aun haft. Dan lajcht dee sikj wada unja, soo lang daut nich mea uthoolen kaun, dan rajcht dee sikj wada eemol opp un dan wada drukjt dee noch. Dit es woo väle Ehes bennen läwen. Doawäajen schauft daut bie junt nich. Because disen Jeist rejieet doa von sajen, de Maun es mea aus de Fru. Soo Jesus saul daut trajchtstalen. Wan wie onse Ehes loten trajchtstalen, dan woaren Kjoakjen trajchtjestalt woaren. Because dan woaren nich mea de Mana aun eene Kaunt sitten un de Frues aun eene Kaunt. Because et woat opp eemol trajchtjestalt woaren. Wie bekomen opp eemol eent. Soo aus daut sajcht, wie sent eent en Christus Jesus. Du best nich Maun, du best nich Fru, du best nich Jrieech, du best nich Heid. Eent en Christus Jesus. Jleew jie, Jesus kjikjt, aus hia eene Fru steit? Waut hieet Jesus, wan hia jeprädicht woat? Sien Wuat. Jesus hieet bloos sien Wuat. Wan sien Wuat jeprädicht woat, dan es hee en agreement met ons. Em Gloowen, bloos em Gloowen sien Wuat. Ekj kaun daut hia noch sajen, oba nich Gloowen han, daut halpt, dan hieet hee daut nich. Dus eena sajcht, daut waut ekj säd, Gott, waut es met aul dee Jebäda, waut de Menschen bäden, wua kjeen Gloowen doahinja es? Froagt hee, waut fa Jebäda? Dan sajcht hee, aul dee Jebäda, waut de Menschen bäden un kjeen Gloowen hinja es. Waut fa Jebäda meenst du? Aul dee Jebäda, waut de Menschen bäden, wua nich Gloowen hinja es. Waut fa Jebäda? Weet jie, waut daut meent? Doa sent kjeene. Ekj hia nuscht. Von waut rätst du? Gott hieet bloos Gloowen en sien Wuat. Wan du hia en Tronen roascht un sajchst, Gott, mie es daut aul soo schwoa, nu sust du mol erboarmen äwa mie. Weetst du daut, wäajen die daut schwoa es, erboarmt dee sikj nich? Dee erboarmt sikj, wiels du jleefst, sien Wuat es woa. Du steist en agreement met sien Wuat. Du claimst sien Wuat, daut Rajcht, daut israelische Rajcht, de Burjarajcht. Daut es wua dee Erboarmunk haft. Dee sajcht nich, na jo, nu es et schwoa jenuach, I'll take it. No, daut wia soo schwoa aum Kjriez, daut Jesus toopbruak. Daut es wua dee daut nemt. Daut es wua dee toopbruak unja diene Sindenschult, unja diene Krankheit, unja diene depression, disease, whatever du utdenkjen kaust, daut es wua Jesus daut soo schwoa wort, somebody else must daut Kjriez droagen. Nich von die, oh Gott, mie es et soo schwoa. Jesus wort daut aul soo schwoa. Du kaust nu oppstonen un danken. Daut aunnämen, waut hee jedonen haft. Opphieren met Pracha, je Tronen hia opp de Flua oppblasen loten, ooda tus, wua emma du best. Thanksgiving. Gott Dankscheen sajen. Gott lowen. Gott priesen fa Frieheit. Gott sajen Dankscheen, daut du mie hast von dän Fluch frie jemoakt. Ekj sie nich bat doa jekomen, wua wie han wellen. Oba wie woaren dise Varschen noch läsen. Dit es soo butajeweenlich sea kraftvoll. Stot opp, om dise Varschen noch läsen. Dit beteekjent aules. Halleluja. Jesus, ekj dank die fa dit kraftvolle Wuat. Daut Wuat, waut Mana un Frues haft frie jesat. Galata 3:10. Un wieda. Sajcht et dit: Wiels aul dee, waut von daut Jesaz Woakjen sent, dee sent unja däm Fluch. Wiels daut steit jeschräwen: Veflucht es een jiedra, dee doa nich blift aun aules, waut em Jesazbuak jeschräwen steit, daut to doonen, daut oba derch daut Jesaz kjeena jerajchtfoadicht woat ver Gott. Es kloa, wiels de Jerajchtichkjeit woat derch sienen, de Jerajchta woat derch sienen Gloowen läwen. Daut Jesaz oba es nich vom Gloowen. Em Jäajendeel, de Mensch, wäa dit deit, woat doaderch läwen. Christus haft ons loosjekoft von däm Fluch vom Jesaz, Wäarent hee fa ons een Fluch wort, wiels daut steit jeschräwen: Veflucht es een jiedra, dee aum Holt henjt, soo daut de Heiden dän Säajen von Abraham muchten kjrieen en Christus Jesus, soo daut wie dän vesproaknen Jeist derch dän Gloowen kjrieen. What a powerful word, Jesus. Jesus, du bekjeemst de Fluch, soo daut wie kjennen frie komen. Hey, wäa emma hia vondoag noch lieden deit unja däm Fluch, ekj well die Jeläajenheit jäwen. Komm bie dän Altoa. Jeff dien Läwen han, soo daut du kaust frie woaren von disen Fluch. Veleicht es daut de Fluch von ekj, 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 ekj sie de Maun. Ooda veleicht es daut de Fluch von woo wie noch emma oam sent. Veleicht es daut de Fluch von Krankheit. Veleicht es daut de Fluch von wie, waut ekj ieescht aum Aunfank säd, wie jleewen noch emma aun disen vedreiden Gott, waut sikj nich selfst nich halpt un nich weet. Eemol moakt hee doot un eemol jeft hee Läwen. Eemol sajcht hee stoawen un eemol sajcht hee läwen. Wie wellen ons frie bräakjen em Gloowen aun Christus Jesus. Jesus, ekj dank die fa Frieheit. Ekj dank die, daut daut Kjriez es ladich. Wie wellen no daut Kjriez kjikjen un ons doa nenn loten. Daut es ladich. Daut es ladich, Jesus. Miene Sind hangt doa. Miene Schaund hangt doa. Weetst du waut, daut wia eene Schaund, frie to sennen. Daut hangt hia. Jesus, dankscheen. Miene Krankheit hangt doa. Mien veloten sennen hangt doa. Depression, waut mient wia, daut hangt doa. Disease, Zockakrankheit, Nerventrubbel, aules hangt doa. Knoakes wieren hinjen aum Rigjen to seenen. Jesus jinkj gaunz bat opp de Knoakes to kjikjen, wiels daut Fleesch wia rein aul entwee. De Kroon wia opp dän Kopp, daut Bloot, daut rand vom Vestaunt. Un de Kroon haud hee opp dän Kopp, soo daut dien vedreidet, mien vedreidet Denkjen kunn trajchtjestalt woaren. Daut Bloot, daut lach, daut wia heiljet Bloot. Jesus, dankscheen, daut du hia nich aum Kjriez mea henjst. Dankscheen, daut du hast ons loosjekoft von dit Joch, waut ons bat opp de Ieed drekjt, wua wie ons tus aus Ehe bieten un fräten. Wua onse Kjinja roaren un soo em Bad, wiels see jeit daut soo schlajcht, de Elren stemmen nich. Jesus, dankscheen. Weetst du waut? Du, waut du tus een Ehe hast, diene Kjinja roaren em Bad, wiels see diene Elren sent. Daut henjt doa aum Kjriez met Jesus. Daut Jagen un daut Strieden, de Aufräd, daut henjt aum Kjriez. Soo daut diene Kjinja kjennen sajen: "Surely, mercy, goodness will follow all of my days." Onse Kjinja motten derch Mom un Dad seenen, wäa Jesus es. Especially om de Kjinja. Ons saul daut om de Kjinja gonen. Daut es de Generation hinja ons. Herr, wie schrieen ut fa de Generation hinja ons. Soo daut wie aus oppjewossene Menschen woaren läwen un een Väabilt sennen fa dee. Yeah. Oh Lord, we just surrender. Let's surrender. Wie wellen ons hanjäwen. Wie wellen nich een tweeschniedjet Läwen läwen. Daut es väl too schwoa. Jesus haft dän Pries jetolt. Daut Grauf es ladich. Jesus, dankscheen, daut Kjriez es ladich. Daut Grauf es ladich. Un dan sent wie doljesat em Himmel met Christus Jesus. Un han sent jesäajent worden met rajcht aule jeistliche Säajnungen. Receive it in Jesus' name. Nemm dien Borjarajcht vondoag un go met daut em Rikj Gottes. Ekj jleew gaunz rein, ekj jleew dit eefach vom Hoaten. Väle wadajebuarne Menschen sent noch nich em Rikj Gottes nenjegonen. De Bibel sajcht, Hura, Drinkja, Stäla, waut aules dee doa oppräajen deit, dee sajcht, dee woaren nich daut Rikj Gottes oawen. Waut meent daut? Wan wie daut nich aufstoawen, dan bliew wie emma butakaunt von daut Rikj Gottes. Wäajen waut passieet em Rikj Gottes? Frieheit, Deliverance, Heilunk. Dee oawen daut nich, wiels de Sind helt dee noch emma trigj fa de Sind, waut Jesus aul jestorwen es. Weetst waut, de Sind, waut die aunhenjt, fa dee es Jesus aul jestorwen. Ieescht du die deepen leetst, dan bekjanst du: Ekj stoaw met Christus Jesus. Oba daut wia nich aules. Ieescht du trigj oppstunst, dan bekjanst du: Ekj sto opp met Christus Jesus. De Fluch von de Sind es jebroaken. Ekj go frie. Daut Grauf es ladich. Ekj go frie. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Häft june Stemm opp un dankt un loft Gott. June Henj, woa wie am lowen. Fa daut daut Grauf ladich es. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Jesus, ekj dank die fa daut du wia een Dach, daut du aum Kjriez hungst. Ekj dank die, du wia een Dach, wua du dien Läwen hanjeefst, daut die kunn daut kjeena wajchnämen. Oba ekj dank die, daut daut Kjriez vondoag ladich es. Ekj dank die, daut du wia een Dach, wua du em Grauf leechst. Dee feelden sikj veloten. Du sajchst, jie woaren junt veloten feelen, roaren, un de Welt woat sikj freien. Oba de Dach, dee kjeem, daut de Jinja freiden sikj. Un wie sent vondoag von de Jinja, waut sikj freien. Wie freien ons, wiels daut Grauf es ladich, daut Kjriez es ladich, un wie woaren dän Himmel voll moaken. Worship, worship. But feel bie Altar komen, opp Kjnees, no de Henj hecht. But worship, do something as an action. Ons butajlichet bewiest daut, waut en ons wont. Day and night and day, and incense arise. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Worship, worship, worship. Because du bust een Brigj äwa de Har. Du jeist doa äwa em Sieg. Du kjrichst breakthrough bloos met Gott aunbäden. Daut jeit aus een scheenet Jeroch, kjemt daut opp ver dän Harn siene Näs. Un dee rikjt daut Bloot von sien Sän. Doawäajen es daut een aunjenomenet Opfa, wan wie met onse Hoat un Leppen Gott lowen. Wiels daut kjemt ver dän Harn siene Näs. Un dee sajcht: "Mien Sän haft dän Pries jetolt. Mien Sän haft mien Volkj erleest. Mien Sän haft daut fa emma trajchtjestalt." I exalt thee. I exalt thee, O Lord. I exalt thee. I exalt thee. I exalt thee, O Lord. I exalt thee. I exalt thee. Yes, you are worthy to be praised. I exalt Halleluja, Jesus, du best goot, du best daut wieet auntobäden, wie priesen die, wie lowen die. Ekj well bloos sajen hia un soo, aundre räd hia ieescht von een Denkjen. Ekj weet daut dit es sea, sea, woo saul ekj sajen, dis Jeist haft sea väl Power jekjräajen. Un de Mana, waut de Frues raufranen doonen, daut dee weinja moaken doonen aus waut Gott jesajcht haft, waut hee es. Un ekj kaun junt bloos sajen, mien gaunz humblest Dinkj, waut ekj jemols hab must doonen, daut es daut ekj miene Fru mott loosloten, daut ekj dee kunn loten sennen, wäa see sull sennen. Un ekj well die bloos sajen, dan opp eemol hast du Fräd, dan weetst du daut, Gott weet sikj uk sea goot met dee. Du, hee haft die dee nich jejäft, om daut du dee kontrollen saust. Hee haft die dee jejäft, waut du dee leewen saust. Un ekj well die bloos sajen, wan du eena best, dee daut spoaren, dee weet sikj woo von daut loos. Ekj weet krakjt, waut daut jeit. Ekj well hia fa die bäden, wan du weetst, daut du kaust frie woaren von daut. Weetst du, woo sent wie hia veleicht un sajen, oh, du best soo un soo Maun, ooda du best soo un soo. Weetst du waut, daut es een generational curse, waut opp ons dietschet Volkj es jekomen. Wie sent Mana, wie komen toop un lachen doaräwa un spotten doaräwa. Du hast veleicht met aundre Mana toop soo waut jedonen. Un nu, wan du dan opp eemol seenen, daut woascht sajen, dee woaren mie toom kjlienen Jung moaken, dee woaren opp eemol sajen, du best een Kjliena, du kaust, du best nich mea de Maun, lot mie sajen. Lot et gonen, lot et gonen, waut Menschen sajen, oba waut sajcht de Herr? Weetst du waut, lot daut sennen, waut Menschen sajen, oba de Herr haft die jeroopt, toom diene Fru leewen. Un daut dee kaun daut sennen, wäa Gott die beroopt haft. Thank you, Jesus. Day and night, night and day, that it's so rough. Ekj saj, hia sent dee, ekj mott 1000 Mol de Doot stoawen fa daut. Daut gaunz leichtste, waut mie wudd sennen, ekj wudd sajen, ekj well nich prädjen. Ekj well nich, wiels emma wada entscheid ekj mie, Gott sien Wuat es woa. Wan Gott jesajcht haft, wäa es de Mensch, toom doajäajen räden? Thank you, Jesus. Un jieda eena weet, wan du em Fleesch waundlen deist, waut du saust, du weetst krakjt woo. Lot die bloos frie sennen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ekj jleew en een poa, wan wie en Gott sien Rikj frie woaren, wie motten jlikj soo stoawen. Hia schoof John mie emma un ekj deed daut nich. Wiels ekj daut nich deed. Wan ekj hia schrauf kjeem, dan schämd hee sikj. Dan must hee frie woaren. Hia schoof hee mie. Ekj wort frie, dan must hee selfst frie woaren. Un daut es krakjt woo väle daut jeit. Du woascht daut seenen, daut dee beid frie sent. Oba daut es een Pries to tolen fa daut. Jieda eena, de Maun uk de Fru, jie motten beid een Pries tolen. De Radunk es frie, oba daut frie sennen, doa doo wie fa tolen. Un daut es daut wieet, dän Pries to tolen, wan wie opp eemol jestorwen sent. Amen. Amen. Woo jeit die daut, wan du die nich mea schämst? Halleluja. Oh, Jesus, you are so worthy, worthy, worthy. All the honor and glory belongs to you. Aule Ea un aule Harlichkjeit un aule Krauft jehieet to Jesus. Jesus es daut Läwen, Jesus es daut wieet, ons han to jäwen, daut Läwen to velieren, soo daut wie daut kjennen trigjkjrieen. Amen, amen, amen. Wie wellen Gott de Ea jäwen, wie wellen am veharlichen, wie wellen am lowen fa onse gaunze Eewichkjeit, because hee wia un hee es un hee es to komen, hee es dee, waut de Doot wia un waut doa läft un fa emma läwen woat. Halleluja, thank you, Jesus. Glory, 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 hallelujah. Receive, receive the blessing. Nemm de Säajen, nemm de Frieheit, ran met daut un jeff daut wieda. Du best jesäajent, toom aundre säajnen. Amen. Amen. Halleluja. You are worthy. Dit waut wie hia sajen, un daut eena säd, must dit väle Joaren trigj. Himmel kaust du daut gaunz kloa seenen, doa en äa Läwen. Un Hal uk. Tus june Kjinja woaren Himmel ooda Hal seenen, woo du met dien Partner omjeist. Hia bennen kaust du veleicht smiling, hia bennen kaust du aules bewiesen. Oba june Kjinja seenen die tus. Un dee seenen ons tus. Ekj sie nich soo broos, daut ekj emma soo wia. Oba eena sajcht, kaun ekj sajen, daut es Jnod, un daut es sea goot. Wie haben ons besloten, frie sennen, wie haben am leew. Soo daut onse Kjinja woaren sajen, eena sajcht, Onse Elren, dee wieren foaken lang nich kluak. Oba eena säd, dee vejäwen sikj, un dee kjikjen sikj toop un dee säden: "Wie leewen Jesus." Amen, amen. Weetst du waut, du jeist nich soo, daut onse Kjinja nich woaren aun to denkjen, daut, I don't know waut hia aunjeit. Oba wan dee waut seenen un dus vejäwen, dan woaren onse Kjinja kjeenmol opphieren met Gott leewen. Vejäf. Halleluja. Vejäf. Waut jie aun mie jedonen. Kjikj nich jremsich. Kjikj vejäwen. Daut haft nuscht met jremsich to doonen. Daut woat vejäwen doa. Amen. God is good. Woa wie nich uk de Kjoakjendäa losnämen un no Hus nämen. That's right. Come on. Some Kjinja hauden mol wult han, äa Voda sull mol de Kjoakjendäa met losnämen, tus aunschruwen, soo aus tus uk wudd see fein schaufen aus enne Kjoakj. Come on. Soo, wie wellen ons doa veendren, soo daut de Däa hia kaun aunbliewen. Amen. Daut soo hia en Mexiko fält mie noch Storm, nä? Daut woat ons aulemol God is good. Wow, ekj kaun hia bloos opp Ieed, ekj kaun bloos eejne Läwes von Leew seenen. Ekj kaun seenen de future von junge Menschen, waut doa woaren oppstonen un sajen: "Ekj woa leewen, ekj woa vejäwen." Un ekj kaun selfst sajen, daut ekj sie soo brow. Met dit waut hia sent un waut em komen es. Come on. Jieda online sent uk. Yes, come on. Wie haben Famielje un Janzi Camera, wie freien ons fa junt. Un wie sajen: "Peace. Fräd opp junt. Wua emma jie rut, wua emma jie nenn gonen. Jesäajent enne Staut un opp dän Flakj un em Hus. Wie sent de Kopp un nich de Soagel. Wie woaren utlieent, wie woaren nich borjen. Wiels daut es, wua Jesus fa dän Pries jetolt haft. Amen. Shalom, shalom, bat Sindach, Klock 10 hia aum Desch met Gott sien Wuat. Hallelujah. Thank you, Jesus.